Ar gyfer yr arbrawf hwn, byddwn yn defnyddio silindr mesur, amserydd, 1 mowr asid hydroclorig, strybedi 3 cm o rwban magnesiwm, flas gonigol, topyn, tiwb cludo, cafn dŵr, a silindr mesur wedi droi fyny sy'n cael ei ddal yn ei le gan glamp. Mesurwch 20 cm³ o 1 mowr asid hydroclorig. A'i arllwys i'r flas gonigol. Ychwanegwch strybed 3 cm o hyd o magnesiwm a rhowch y topyn i mewn i'r flas gonigol. Dechreuwch yr amserydd a chofnodi faint o nwy hydrogen sy'n cael ei rhyddhau bob 10 eiliad nes nad yw'n ymddangos bod mwy o nwy yn cael ei rhyddhau. Mae'r ffilm hon wedi chyflymu gan ffactor o 6. Sylwch ar sut mae dŵr yn cael ei ddadleoli o'r silindr mesur gan y nwy sy'n cael ei gynhyrchu. Cymerodd 1 funud 39 eiliad i'r adwaith gwblhau. Ailadroddwch yr arbrawf, ond y tro hwn defnyddiwch 10 cm³ o asid hydroclorig a 10 cm³ o ddŵr distyllu. Mae hyn yn creu 0.5 mowr asid hydroclorig. Pa effaith ydych chi'n meddwl y bydd hyn yn ei chael ar gyfraith yr adwaith? Mae'r ffilm hon wedi chyflymu gan ffactor o 20. Gyda 0.5 mowr asid hydroclorig, cymerodd 8 munud 33 eiliad i'r adwaith gwblhau.